Oleh sebab itu, engka mopi ri lalenna uleng Ramalang, Pak Ibu e, aja nalaba uleng Ramalang, na de' nailolongeng karidaanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai Jibril pernah berdoa diaminkan oleh baginda Rasulullah. Salah siddi doana Jibril, "Ya Rab, e Puang, ya, cilaka pagatu umma'na Muhammad, mulai uleng Ramalang, na de' nayaddampangi sininna dosana." Nakkeda Nabitta, "Amin." Itu artinya, Bapak Ibu yang saya muliakan, mari kita mempergunakan di bulan Ramadan ini untuk mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua makna daripada Ramadan itu, Bapak Ibu yang saya muliakan, adalah mim. Nakkeda Anre Gurutta Syekh Abdul Qadir Jailani, mim itu artinya mahabbatullah. Bagaimana di bulan Ramadan ini kita bisa meraih cinta kasihnya Puang Allah Ta'ala. Nakkeda Anre Gurutta Panritae, salah siddi cara untuk raih cinta kasihna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu yang saya muliakan, narampe Puang Allah Ta'ala Korang malebbina, "Astaghfiru rabbakum, summa tubu ilaih, yursilis samaa alaikum midrara, wa yazidakum quwwatan ila quwwatikum, wa la tatawallau mujrimin." Ternyata, Bapak Ibu yang saya muliakan, ketika kita mempergunakan betul istighfar dan taubat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hamida nafsahu bihamdi saniyatin wa asna ala rasulihil karim. Faqala wa innaka la'ala khuluqin azim. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana yaumal qiyamah Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiking kehadiran, rangeng siselleng malebbiking kehadiran, alhamdulillah. Ripappujina punna maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang maturu sininna jama-jamanna tannang keri lebo'na iye tanae. Puang pinrangiki addisi-disingeng kota pertama kesempatan untuk hadir ri wettu simata akkatta pada sappai butulun Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawa nennia mappassalama Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmatan alamin. Sininna tomatoa malebbiking kehadiran, rangeng siselleng malebbiking kehadiran. Salah siddi panrita battoa riaseng Syekh Abdul Qadir Jailani. Nakkeda Anre Gurutta Syekh Abdul Qadir Jailani, untuk meraih keberkahan bulan Ramadan ini, Bapak Ibu yang saya muliakan, harus ipahami aga je yaseng Ramalang. Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya, Anre Gurutta Syekh Abdul Qadir Jailani memberikan makna Ramadan itu sesuai dengan hurufnya. Ramadan itu, Bapak Ibu yang saya muliakan, terdiri dari lima huruf. Ra, mim, dha, alif, dan nun. Dan setiap huruf dari huruf Ramadan itu memiliki arti tersendiri. Sininna tomatoa malebbiking kehadiran. Nakkeda Anre Gurutta Syekh Abdul Qadir Jailani, ra, ra pada huruf Ramadan itu memberikan makna ridwanullah, meraih keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekkogi irai karidaanna Puang Allah Ta'ala ri lalenna uleng Ramalang, Bapak Ibu yang saya muliakan? Nakkeda Anre Gurutta Panritae, untuk meraih karidaanna Puang Allah Ta'ala itu adalah al-isra'u fi amali salih. Iya ko anu madeceng, Bapak Ibu yang saya muliakan, kita bersegera melakukan. Ya, de' tu makkuttu-kuttu. Pada-padanna qiyamul lail, membaca Al-Quran, berpuasa, dan lain-lain sebagainya. Al-isra'u fi amali salih. Iyampai salah siddi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nariwayakangngi Pangulutta Ahmad bin Hambal dan Ibnu Hibban, ya, narampei salah siddi kisah. Siddi sahaba'na Nabitta yaseng Talha bin Ubaidillah. Talha bin Ubaidillah, Bapak Ibu yang saya muliakan, pernah menceritakan. Nakkeda Talha bin Ubaidillah, engka tau dua mappadaroane, iya ko deceng, degaga kala iya dua mappadaroane. Dalam beribadah, Bapak Ibu yang saya muliakan, bahkan dalam amalan-amalan lain, termasuk al-jihadu fi sabilillah. Nakkeda sahaba'na Nabitta Talha bin Ubaidillah, ri duae mappadaroane iya dia ikut berjihad di jalan Allah. Salah siddi padaroanena gugur di medan perang, syahid. Kita tahu, Bapak Ibu yang saya muliakan, kalau orang syahid di medan perang, de'na naidio, ipasilemma'i bajajunna penno darah sebagai saksi nanti hari kemudian. Begitu mulianya janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang satunya, dia kembali dengan membawa kemenangan. Tapi nakkeda Talha bin Ubaidillah, suatu ketika, suatu malam saya bermimpi berada di depan pintu surga. Bertiga. Iya dua mappadaroane sibawa iya. Tapi lebih mengherankan naseng Talha bin Ubaidillah, orang yang pertama dipanggil masuk surga bukan orang syahid. Tapi iya denre padaroanena cidde pulang dengan membawa kemenangan. Lalu Talha mengatakan, pemanggilan keduanya, mappai yobbi iya padaroanena yang syahid. Lalu pemanggilan yang ketiga, napodangnga pajagana suruga Talha, lisuno jolo iko, de'pa na wettummu tama suruga. Ketika itu naseng Talha bin Ubaidillah, saya bangun dari tidurku. Inilah yang lebih mengherankan Talha. Magai natania orang syahid pertama tama suruga dan disampaikan kepada para sahabat, ribu pada sahabat. Ya, heran semua. Magi natania tau syahid pertama tama suruga. Dan berita ini sampai kepada baginda Rasulullah, dipanggil Talha bin Ubaidillah. Nakkeda Nabitta, "Ya Talha, apakah betul mimpimu ini?" Nakkeda Talha, napodangngi Nabitta, "Betul ya Rasulullah. Saya juga lebih heran. Magai nengka jedda tama tau syahid na iye padaroanena iye. Tongaga iyaro isurona Allah Ta'ala?" Nakkeda Nabitta, "Betul ya Talha. Ketahuilah ya Talha, iye padaroanena iyewe pulang membawa kemenangan. Memang tidak mati dalam medan perang, tapi dia sempat hidup dalam 1 tahun melewati 1 bulan Ramadan. Ketika dia melewati 1 bulan Ramadan, dia pergunakan betul bulan Ramadan itu. Dia qiyamul lail, dia tidak hanya bangga dengan delapan rakaat, dia tambah 20 rakaat, tidak bangga dengan 20 rakaat, dia tambah dengan ibadah-ibadah yang lain. Makanya Allah mencatat saudaranya ini, ya, meskipun dia tidak syahid di medan perang, tapi dia diutamakan pertama masuk ke dalam surga. Inilah kemuliaan, Bapak Ibu yang saya muliakan, tau pakkegunai uleng Ramalang. Oleh sebab itu, engka mopi ri lalenna uleng Ramalang, Pak Ibu, aja nalaba uleng Ramalang na de nailolongeng karidaanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai Jibril pernah berdoa diaminkan oleh baginda Rasulullah. Salah siddi doana Jibril, "Ya Rabb, e Puang, ya, cilaka pagatu umma'na Muhammad, mulai uleng Ramalang na de nayaddempangi sininna dosana." Nakkeda Nabitta, "Amin." Itu artinya, Bapak Ibu yang saya muliakan, mari kita mempergunakan di bulan Ramadan ini untuk mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua makna daripada Ramadan itu, Bapak Ibu yang saya muliakan, adalah mim. Nakkeda Anre Gurutta Syekh Abdul Qadir Jailani, mim itu artinya mahabbatullah. Bagaimana di bulan Ramadan ini kita bisa meraih cinta kasihnya Puang Allah Ta'ala. Nakkeda Anre Gurutta panritae, salah siddi cara untuk raih cinta kasihna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu yang saya muliakan, narampe Puang Allah Ta'ala Quran malebbina, "Astaghfiru rabbakum, summa tubu ilaih, yursilis samaa alaikum midrara, wa yazidakum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallau mujrimin." Ternyata, Bapak Ibu yang saya muliakan, ketika kita mempergunakan betul istighfar dan taubat, dua cinta kasih nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga cinta kasih nawerengngi Puang Allah Ta'ala tau simata engkae toba ri olona Puang Allah Ta'ala? Yang pertama, nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Yursilis samaa alaikum midrara." Napaturungengngi Puang Allah Ta'ala bosi-bosi barakka, Bapak Ibu yang saya muliakan. Mudah-mudahan di awal bulan Ramadan ini diawali dengan hujan, dengan beberapa malam, mancaji bosi barakka nawerengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. Nasaba de' tu na sininna bosi mabbarakka maneng napaturungengngi Puang Allah Ta'ala. Engka nengka bosi, bosi paccalla napaturungengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi najanciki Puang Allah Ta'ala, ketika kita memperbanyak istighfar, de' namakkeda engka pa dosa, Bapak Ibu yang saya muliakan. Amo de' gaga dosa, kita senantiasa istighfar dan taubat. Pertama, yursilis sama alaikum midrara. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala bosi-bosi pammase. Yang kedua, Bapak Ibu yang saya muliakan, wa yazidakum quwwatan ila quwwatikum. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, iwerekko kekuatan, itambai kekuatanmu pole kekuatan mappunnai makkukue. Jadi mudah-mudahan kita pergunakan dengan baik, Bapak Ibu yang saya muliakan. Kegi onronna ijama istighfar dan taubat? Nakkeda anre gurutta panritae, onronna makanja ipigau istighfar dan taubat, sarekkommengngi nawerengngi dua cinta kasihna Puang Allah Ta'ala, yaitu sulusun minal lail, sepertiga terakhir malam, Pak Bu, menjelang peralihan malam ke siang. Sininna tomatoa malebbi ki hadere. Ya, kita duduk istighfar, ya, merenungi kalau ada kesalahan kita, meskipun tidak ada kesalahan kita, tetapi kita istighfar dan taubat sekurang-kurangnya 40 kali, atau sederhananya 70 kali, atau sebanyak-banyaknya 100 kali. Mudah-mudahan nawerengngi Puang Allah Ta'ala cinta kasihnya ini, bosi pammase, dengan menambah kekuatan kita untuk lebih fit menghadapi bulan Ramadan dalam beribadah. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tiga makna daripada bulan Ramadan menurut Syekh Abdul Qadir Jailani, guru para sufi, Bapak Ibu yang saya muliakan. Nakkeda anre gurutta Syekh Abdul Qadir Jailani, makna yang ketiga adalah dha. Apa artinya itu dha? Dha itu bermakna dhimmanullah. Dhimmanullah itu artinya, ya, ada jaminan Allah pada diri kita. Engka garansinna Puang Allah Ta'ala ku idi, Bapak Ibu yang saya muliakan, atau pertolongan Allah kepada kita. Ketika kapan kita bisa meraih garansinna Puang Allah Ta'ala, pertolonganna Puang Allah Ta'ala? Nakkeda anre gurutta panritae, ketika kita memperbaiki ibadah salat kita, Bapak Ibu yang saya muliakan. Jadi jangan pernah kita melaksanakan salat hanya sekedar menggugurkan kewajiban. Iyempa ya de sisa-sisa nangka wateppa okko media sosial e, Pak Bu, 20 rakang, ya, na 10 mi menne, de nangka wateppa. Massempajang mogi atau de? Jangan-jangan hanya sekadar menggugurkan saja kewajiban tarwihnya, padahal itu hanya sunat. Bapak Ibu yang saya muliakan. Ya, iyempa nakkeda anre gurutta panritae, perbaiki ibadah salatnya kalau ingin meraih garansinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang saya muliakan. Jangankan kita, Pak Bu, sahaba'na lagi Nabitta pura itaguro ko Nabitta. Ya, Bapak Ibu yang saya muliakan. Engka siddi sahaba'na Nabitta yaseng Abu Dujana. Iyaro Abu Dujana, Pak Bu, selama ini makanja sempajanna. Tapi tiba-tiba naperhatikangngi Nabitta, sudah tiga subuh, ya, lengngi Abu Dujana. Aga makalelleanna Abu Dujana? Iyana pura mabbere selleng Nabitta ko pura massempajang subuh, tappa lupa Abu Dujana maju. Hari pertama naperhatikan Nabitta, engka makalelleang ko Abu Dujana, mappanna makkua. Hari kedua makkuasi, iya. Purana mabbere selleng Nabitta, lupana made Abu Dujana. Samanna iya mani naperhatikan. Iya. Hari ketiga, natajang memani Nabitta. Nasuro maddeppe ko seddena. Iya. Begitu pura mabbere selleng Nabitta, melo luppa Abu Dujana, itikka limanna ko Nabitta. Ya Abu Dujana. Samanna de nagaga wita parellumu ko Puang Allah Ta'ala. De namumelo massikkiri, De' namu melo marillo doang. Iyampi tu nakkeda anregurutta panritae, Pak, Bu, de' tu gaga panrita makkeda de' gaga sikkiri ko pura massempajang tauwe, de'. Ya. Puang Allah Ta'ala sendiri paui, "Fa iza qadaitumus shalah fazkurullah." Iya ko pura ko massempajang, fazkurullah. Fa dalam ilmu tafsir itu, Pak, Bu, artinya litakid. Bettuanna iya ko pura ko massempajang, lanjutkangi sikkiri. Bapak Ibu yang saya muliakan, lanjutkan dengan zikir. Iya pede tu gaga anregurutta panritae makkeda, iya ko pura massempajang te de' gaga sikkiri. Cuma makkedami anregurutta panritae, sunnah muakkad. Jadi sunnah muakkad, Pak, Bu. Artinya sunnah muakkad, iya ko puraki massempajang, kita disunatkan untuk berzikir dan berdoa. Bettuanna aga? Iya pale ko engka lebih mendesak ledde. Misalnya meloki buang air kecil, meloki buang air besar, ada terlalu penting daripada itu, de' namarigaga isalai. Tapi ko de' gaga marigaga, Pak, naisalai bawammi dan kita tidak berzikir berdoa, berarti kita meninggalkan salah satu sunnah yang dianjurkan oleh Baginda Rasulullah adalah sunnat muakkad untuk berzikir dan berdoa. Bapak Ibu yang saya muliakan. Itu kalimatna Abu Dujana, Abu Dujana. Samanna de' na gaga wita parellumu ri olona Puang Allah Ta'ala, de' namu melo massikkiri, de' namu melo berdoa. Makanja mato alasanna Abu Dujana, Pak. Nakkeda Abu Dujana, "Ya Rasulullah, tissa tu kasi kehidupakku. Engka wanre ele, bisa kadang engka wanre tangasso. Engka wanre tangasso, de' sekadang engka wanre wenni. Na wenni siddi ka bola mappamula iya anakku, beneku, de' gaga manre wenni nasaba de' gaga wedding anre wenni." Surona Allah Ta'ala, engka nengka sewa wettu, terlambat ka lisu pole masigie, de' gaga manre wenni sibola ka, iyaro anakku neddangnga. Wettunna terlambat ka lisu lo masigie, engkani anakku pului karomana bali bolaku. Nasaba ko elei maddunu-dunu karomana bali bolaku, lettu ko pacciri-cirikku. Nalani anakku karomana bali bolaku, nanreni, ukkuni sumpanna ugattangi masuna, masirika ku Puang Allah Ta'ala. Ko itanika asseri monri, anakna Abu Dujana, nanrei karomana bali bolana anu de' nahallala. Iyaro ampai wakkitaurengnge surona Allah Ta'ala, iya tu ampai tallu subuh ni, purata mabbere sallang luppaku, de' tau ka ko neddangnga anakku pulungi karomana bali bolaku. Oh, iterima alasanna Abu Dujana, dipersilahkan pulang. Itu artinya, Pak, Bu, iya ko engka pe lebih mendesak, de' namarigaga karena memang hanya sunat muakkad. Tapi ko engka makkeda de' gaga tu sikkiri, de' gaga parillo doang ko pura massempajang tauwe, de' gaga panrita makkeda, Bapak Ibu yang saya muliakan. Di kitab-kitab fikih manapun, semuanya mengatakan sunnah muakkad ketika kita berzikir dan berdoa setelah salat. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Empat cara untuk memaknai bulan Ramadan, Bapak Ibu yang saya muliakan, adalah alif. Alif itu Ramadan bermakna ulfiyatullah. Apa artinya ulfiyatullah? Ulfiyatullah artinya itu bagaimana kita meraih keramahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Yang pertama, nakkeda anregurutta panrita, untuk lolongengi keramahanna Puang Allah Ta'ala kui di pabu, nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Iya ko ibacai akorangnge, yarega engka to yengkalinga mabbaca Korang, amo mani de' tu mangaji idi. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, engkalingai, fastami'u lahu wa ansitu, tadabburi, simak baik-baik, ya, supaya bagaimana kita bisa meraih keramahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu yang saya muliakan. Sebaliknya, nancangi Puang Allah Ta'ala, "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Nigi-nigi mabbukuri akorangnge, papparingerranna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' namelo mengkalingai baca Korangnge, aga naseng Puang Allah Ta'ala, ipasipulungi matti ri asri monrinna Puang Allah Ta'ala bersama orang-orang yang tidak mau mentadabburi, mendengarkan Al-Quran. Dia buta rapa yokko asri monri. Bapak Ibu yang saya muliakan, sininna tomatoa malebbi engkae hadere. Kemudian kehidupannya di dunia ini ma'isyatan dhanka, nakkeda Puang Allah Ta'ala macipi atuo-tuongeng linona, sininna tomatoa malebbi engkae hadere. Dua cara meraih ulfiyatullah, karamahanna Puang Allah Ta'ala, Pak Bu. Nakkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innamal mu'minuna ikhwatun, fa aslihu baina akhawaikum, wattaqullaha la'allakum turhamun." Iye ditu to mateppe'e, Pak Bu, massilessureng manengngi, pakanjaki teppe'ta, pakanjaki assilessuretta. Iya ko engka sisala-sala, iya ko engka sibombe-bombe, pangajari, nasehati, damaikan dia. Orang yang mendamaikan orang yang berselisih, maka mereka itu mendapatkan keramahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, wedding jaji sebelum bulan Ramadan ini, Pak Bu, ya, mega mopa sibombe-bombe gara-gara laingnge nadukung. Nomoro siddi, nomoro dua, nomoro tellu, mega mopa de' nasewa ada. Di bulan Ramadan ini mari kita cairkan, mari kita senantiasa memperbaiki hubungan silaturahmi, nasaba cappa'na tu matu bulan Ramadan, Pak Bu, de' natarimai amala'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri wettu napanguluna nalapung malaika, nakkutana Puang Allah Ta'ala, "Makanja moga iye, siama-ama niga pura newa sibombe?" Iyako makkeda siama-ama ni, natarima ri Puang Allah Ta'ala. Iyako makkeda lapung malaika, "De' pa Puang," nakkeda gattung jolo amala'na sampai dia al-islah, siama-ama padanna rupa tau. Sininna teman-teman lagi ke hadir. Yang terakhir, makna daripada Ramadan menurut Syekh Abdul Qadir Jailani, yang terakhir, yang kelima adalah nun. Nun itu memberikan makna nurullah. Pekkogi carana irai cahayana Puang Allah Ta'ala ri laleng Ramalangnge, Bapak Ibu yang saya muliakan. Nasaba Nabitta tu pura itanai ri sahabat, "Ya Rasulullah, pekkogi carana tatanrai matu umma'ta mangoloe? Namega mopa umma'ta de' tewai siruntu." Termasuk idi, Pak Bu, de' nengka yewai siruntu Nabitta. Pekkogi carana natanraiki Nabitta? Nanigi-nigi de' naitanrai ko Nabitta, de' naiwereng syafaat matti ri ati munrinna Puang Allah Ta'ala. Ya. Pekkogi carana, ya Rasulullah Ta'ala? Ya. Upa paga siddie tau, amo mani de' nengka nasiruntu Nabitta, Pak Bu, tapi dia pernah memimpikan baginda Rasulullah. Nakkeda Nabitta, "Ya tongeng iyatu, nasaba amo setangnge de' tu nulle padakka." Ri wettu itanainna Nabitta pekkoi carana tatanre umma'ta, nakkeda Nabitta, "Magampang iya. Najancika Puang Allah Ta'ala." Aga jancinna Puang Allah Ta'ala? "Simahum fi wujuhihim min asaris sujud." Iya umma'na Nabitta, iya magalae sujud, Bapak Ibu yang saya muliakan, mappai siolang Nabitta maccahaya linrona, maccahaya tappana. Engka nurullah, cahayana Puang Allah Ta'ala iwerengngi. Nakkeda Nabitta, "Magampang utanrei ya umma'ku." Iya engka sahabat mangolo ko Nabitta, "Ya Rasulullah, inni as'aluka murafiqatika fil jannah." Iya nia ciddi willau surona Allah Ta'ala, pekkogi carana udampingiki matu ko suruga. Nakkeda Nabitta, "Fa alaika bi aksari sujud." Pamega banni sujudmu, iya ko melo ko sibawa ya matti okko suruga ri laleng pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, dua cara meraih nurullah, Bapak Ibu yang saya muliakan. 14 abad yang lalu pura nabiritai Nabitta. Nakkeda Nabitta, "Basyiril mu'minina, ya, binurin tamma yaumal qiyamah." Birittaiya laloi sininna ummakku. "Basyiril mu'minina fi sulmi binurin tamma yaumal qiyamah." Iya ko engka ummakku jokka lo ri masigie fi zulmi, dalam kegelapan. Ri wettakkapae. Iya, nakkeda Nabitta, podangngi binurin tamma, cahaya sukkuna tu Puang Allah Ta'ala iwereng. Kega yaseng jokka masigie ri pettakkapae, Pak Bu? Dua sempajang ijama ri pettakkapae. Yang pertama, salat Isya. Saya kira kalau moki mattarawe ko masigie, Pak Bu, de nengka nayallupai sempajang Isyata. Ajokkangetta lo mattarawe dengan salat Isya, itu cahaya sukku matti nawerengi Puang Allah Ta'ala ri ase munrinna. Yang kedua, ketika kita berjalan di subuh hari, Bapak Ibu yang saya muliakan, seperti tadi, meskipun kita diuji dengan hujan lebat, tapi nite Puang Allah Ta'ala, niga betul-betul melo mala cahaya sukku, maka berangkat dia ke masjid binurin tamma yaumal qiyamah. Oleh sebab itu, sininna teman-teman lebih tinggi hadere, iya nasang ri gurutta Syekh Abdul Qadir Jailani, guru para sufi, untuk meraih keberkahan bulan Ramadan, kita harus memaknai lima ini, meraih keridhaan Allah, meraih mahabbana Puang Allah Ta'ala, meraih dimanullah, meraih ulfiyatullah, dan meraih nurullah. Mudah-mudahan kita keluar di bulan Ramadan kayaumi waladathu ummu. Panaki pemeng ri wettu pura jajitta, kita keluar dalam keadaan suci. Bapak Ibu yang saya muliakan, mari kita menutup acara pengajian kita ini dengan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare tudang-tudangetta cinampe iye bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد برحمتك يا أرحم الراحمين، وسلامة أهل منطقة Pinrang ورؤسائها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك إيمانا دائما وعلما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.